ndibweyaso ndifuna ndikambe issue leader of opposition. Ndifuna ndikambe issue mini because it's most trending in MCP. Ndifuna ndingweka bo maganizo anga. Ineyo sininganene kuti I agree or I don't agree with the choice ya Chichola, because personally I don't know him well. Koma ndiyankhula kwambiri kutengera ndi zimene iwo wayankhula. Ngati maganizo ala amenewo, then he's a good choice, because akapanga implement maganizo amenewo zitithandiza kuchipani komanso zithandiza kutumikira dziko as leader of opposition, because he's not just MCP, akuyimirira the whole opposition. So to me, I should congratulate him. I know there were some people were very eager to take that position. It will always favor one person. So this time around, it has favored him. The advice I can give him is a good shit on the anto ajibani. Komanso anto amena lothandiza. He should be a man of the people. Situfuna tiziona sozoti atsogolerena azapangira ma decisions kapena azingwa unjikira kuti akhale a man of a few people. No, there are a lot of people amena lanzeru muchipani amena natayidwa asanagwire ntchito limodzi ndi achakwera angakhalenso executive ena inasasasasa, but those people they are strategists. So they can help him, because most of the people amene ndimaona kuti they talk kwambiri ku MCP, I've realized kuti they are just noise makers and they are not strategists. So many zilili zinthu lero silufunika ma noise makers. We need strategists who can help kuti tikonze chipani kuti we should build the party. So ndimene ayankhulira, to me he's someone oti akhoza kuthandiza, komanso the fact yokuti he's a neutral person. He doesn't hold any position in the party. At least I can say kuti he deserves that position. Atumikire anthu mosakondera, komanso zimene takhala tikunena mbuyo mu zimene anthu akhala kudandaula ambiri achipani kunena kuti anthu ena samayankha mafoni, chilowere ni mboma ulo mafoni samayankha. So ife tipempha kuti he should open room for every individual, even the local man. Ampase mpata okuti akakhala ndi mawu ayankhule, because anthu amene aja ndi amene amakhala ndi anthu kumudzi, so amadziwa mavuto amene ali pa ground, ndi anthu amene amathandizira kuti tikonze chipani. Sitikufuna so anthu amene they were selfish individuals kuti awaphangira awatsekereze kuti asamagwire ntchito ndi anthu ena. No, we want him to be a man of the people, agwire ntchito ndi munthu ena aliyese, azimvaso malangizo, because a good leader is measured in the way he treats people and mene amapangira amene amamvera upangiri wa anthu. So I hope he's going to consider all this as a leader. 5 years imene ndi ambiri, tikhoza kuthandiza kuti tikonze chipani olo kuchigwetsa. So I feel like he's the right choice pa position imeneyo. Anthu ambiri amene they were against his choice, we know kuti ndi anthu amene amaufuna kwambiri so mpando, and that spirit in MCP yokuti munthu ena akabwera kuti afuna imire a certain position kuma amene iye asabwere, I feel like zimene zimathandizira kuti gwetsa. Inu munthu usanabwere simunamve kuti kodi munthu amene iye abweresa zotani, impact yake ikhala yotani, koma mukumukana. A good example, there's one guy, I don't know his name, I think he's Nkhalamba, yeah. The first name yonde anditawa. Anapanga, he showed interest kuti afuna uzaimira MCP. Koma people have already started kumukana. Amene yayi. Munthu simunakhaye naye, simunagwire naye ntchito, simudzoti kudabweretsa zotani, he has the right to kuzozaimira chipani. Koma basi amene yayi siti kumufuna. The same thing ndi Mumba akubwera ku MCP. Kuti azaimire pa vice president. Anthu munamba kumuka amene yayi zomati iwe yayi uyu yayi zo. Nzimene zimatipangisa kuti tizilephera, because anthu amene wamakhala ndi ma selfish interest awo. And ndamene amapezeka kuti aitanisa convention yokuti maidundi amene amenekera kusankhidwa ndi 90, amapezeka kuti angovotedwa mipando 20 yokha, inenseyo
kusokerera ndikumayikapo anthu oti they didn't even pay kuti ayimire masankho aja koma amapezeka zokuti kuwasokerera. So this behavior tipempha Honorable Chichola kuti muonesese kuti mchitidwe uwu usakhalepo. Zomaponderezana, you are the leader of opposition. I think a president akupasani mphamvu zonena kuti mukhoza kutsogolera. So tukhulupirira kuti ngati chipani panopa we are beneath you. So musakhale munthu ongotena akakuphangireni basi zimene akufuna iwowo mukutengeke nazo azibwera azikunamizani kuti iya zomatiso anthu azibwera kumakuzana kuti uyu si wathu uyu musagwire naye ntchito. Zimene zizi you should learn ndi mmene achakweraso ayendetsera ngati leader of opposition komanso ngati president wa dziko komanso ngati president wa chipani kuti pamakhala sepo ya anthu ena ake kuti mangofuna kuti iwowo ndiwowo basi. Maganizo awo nthawi zonse ndamene anthu aziyendera maganizo awo, but we want you to be a different person. Tufuna muziyendera maganizo a Malawi. Anthu amene anatayidwa amene sanagwire ntchito ndi chipani, amene amathandizira chipani, amene achivutikira chipani kuti achisunge kuti chifike lero liyacha, atengeni anthu onse aja kukumana nawo ndi kugwira nawo ntchito. Pitani pa ground, tinkapusisika ife zomati ayendale ndi pa ground tizaona pa 16 September we ended up kugwa chagada. Which to me zimaonesa kuti ndoti ndalizo timango yankhula ndi pakamwa komano pa ground ipo anzathu anali pa ground ife tisali pa ground. Anzathu they went ku campaign kwango mawa awiri atatu okha anatengera boma because they have a lot of strategists in the party. Ifeyo timangokhala anthu basi kumangolongolola noise makers ndamene achuluka. So this time around we don't need noise makers, we need strategists in the party. So anthu amene akalekalewa ndanzeru amene walipo anthu anzeru ambiri ku chipani onena kuti atabwera ndi maganizo awo wiso maganizo awo tiyendere limodzi kuti chipani chikonzeke osati kumangokakamira anthu amene amathandizira kugwetsa chipani. These things have costed us a lot. So ine ndipempha kuti mugwire ntchito limodzi ndi anthu, mutumikire anthu, mpando umene usakupangiseni kuti no you should gain power ndi kumapangano zinthu zokuti musokonezeso chipani. No, you should build the party. A leader is supposed to build and not to break. So ine amene nawo ndamene kuti tikupempheni kuti mugwire ntchito limodzi ndi anthu. Zokomokambiri. Pena munthu makhala kuti koma yawawa sukuluyo idathandiza kuona fundo zimene akukamba. Oti zoona ndithu munthu basi wapatsidwa mwayi kukhala wolamulira dziko lonse la Malawi. Ndena zikuweza kuti bwana uku kuli nyumba imene adayitchula dzina ndeti mafuna mukasinthe dzinalo chifukwa sizikuonetsa bwino yayi. The whole president mukamuuza akangosintha dzina la nyumba kuti ma president mmesosewetsa bwana mabweramo tidazionapo kale zimenezo. Umatha kuti ichi ndisintha abwina abwera adzasintha. Imeneyo ndi nkhani ku Malawi kuno kuli nkhani zofunika president arayilepo mphamvu zawo, nzeru zawo, malingaliro awo. Ndipo apangiri amene muli apangiri mapangira atsogoleri ma advisors tamawuzani chilungamo atsogoleri akudalirani kuti mwathandize osamanamiza yayi, awuzeni reality ya pa ground imeneyo sinkhani imene anthu akuvutika nayo kumudziku yayi. Aye, how can someone momura zikadandaula za njala zikaganiza za lemba dzina basi mpaka utaya inki yako basi kumalingalira kulemba chi statement chapano nduko for what? Zilipo zinazo zimangoonetsera umbulu umene makhala nawo wa munthu wophunzira wozindikira koma ndi umbuli ndithu chifukwa iwe uona ngati nzenizeni polemba konse kuranthayo konse umona kuti zimene ulemba penepo zonzogwira. Malawi ngwamkulu president ali ndi zochita. Zinaso nzigezo mati president apite akaone kuti apo panamanga bridge apena apo panamanga toilet ndi apita president
akatsakulire toilet alangezi ntchito anu ndio auza president zofunikira kwenikweni. Mudziwa kuti mtsogoleri wa dziko akayenda kupita kutali kwina kwake kulikonse kumapitako sapita yekha kolingana ndi malamulo a dziko lino amene okhala ndi anthu ambiri omthandizira zambiri zochitika and zikamatironso ndi ndalama zokhazokha zimenezozo. So alangizipo zina zongoti ukulicha kuti ndipo tachita motere kumalawi kuno. I think nthawi zina zake kuyendanso kamuzu adalankhula bwino ndi skulu yapadera. Nthawi nake kuti ndidali ku John kati ndidali kuti kaya ku America kaya nkuti koma nokudutsa mtsogoleri wa dzikolo ayi ndithu ukiruuzidwa kuti wadutsa apa yetu ndi president koma ku Africa yakuluakulu tukambatu ku Africa sindikamba ku Malawi. Ku Africa ndingati Malawi ali ku Africa ndikuti Malawi soza kukhudzana. Koma ndi chimwambo chimene tidachitenga kuchokeranso kwa azungu. Ine mmatini lankhule ndithu kuti akuluakulu even unyumba ya malamulo ndinamva bungwe lina m'Malawi muno ndalankhulapo kuti ayite ntathandizeni aphungu athu kuti akapita nyumba ya malamulo kuja asamavutike ndi chilankhulo chakwini chakwini. Mati nene kuti vuto lathu lakuti we are colonized pachina chilichonse. Ife ndithu ndakapolo tidachita colonize chilichonse moti kuti ndipite mu ofesi yanu ineyo ndikambe kuno kuti muli bwanji ndimafuna zakuti mundiona wotsalira kwambiri paka mundipfusa welankhula chicho chakunkhoma mmengwa kuti chifukwa ineyo mufuna ine lankhule chilankhulo chakwini Chingerezi ndi ananena kuti kunyumba ya malamulo kuja ofunika aphungu akhale ndi ufulu otakhoza kumasuka bwinobwino zichewa zakwawo. Koma kukawa kuti kuli mavuto. Ine ndi mmodzi mwa anthu amene ndinayenda mmakuka m'midzi malo tingakhale phungu amene akhalako aphungu amene kusadapondeko ndiponso amangomva anthu amangovota kuti basi amavotera chipani zachitukuko sazidziwanso. Umaona kuti anthu akumwa madzi oyipa atu pamene pamamwa ng'ombe anthu sakumwa pomwepo. Pano patu tukamba kuti tili zaka 60 mulamuliro ozilamulira tokha ngati Amalawi. Koma kulephera ndithu peno maganiza kuti atsogoleri aja muli ndi chisomo cha ndalama adakupatsani ndalama Mulungu. Ine pena ndimanena kuti mukanachita bwino kwambiri ndipo ina amene mungapereke kuthengawo kwa anthu olemera amene ali mdzindalamawa perekani. Ndipo ine mukandifunsa nkulondolelani kumalo kumene madzi amene anthu akumwa mpaka ine kugwira pakamoti tsono ndiye ndiyimbira ndani chifukwa ineyo ndalamayo ndilibe. Koma ndidziwa ndithu kuti anthuwa sikuti akumwa madzi awo chifukwa chokondwa m'mavuto yawo. Koma atu sikutaliso ndi kapitolo kufupi ndi kapitolo koma madzi anthu amene akumwa oyipa kwambiri. Nde timati pena ufika pena pakakuti apa ndalama amene kusuweka 300,000 ni koma kusacho kuli phungu amene amayimira anthu aja akuti ndimaona ngati kuti mwina tikadadzangosintha kunena kuti aphungu odzimira osaroyimira anthu koma kukaku ndi chifukwa chake aphungu ambiri mchaka ichicho chazisankho zapitazi zimavuta kuti apite kumudzi akalankhule ndi anthu nanga siwoti sapitako. Ino amene mwasankhidwa kumene mwayambe kupitako ndipo msumapiteko nthawi yazisankho mwayambe panopa mukaone madzi amene anthu akumwa, mukaone kumene anthu akagula chimanga, mukaone kumene kuli zigayo, mukaone kumene kuli zipatala mitunda italitali amene ndi anthu anu amene akupatsani voti. Athandizeni apurezidenti amene achali kutali ndi apurezidenti ali kufupi ndi inuyo tapitani mukathandize. Ndipo inu anthu olemera amene muli ndalama inu mamiliyoni aja mmatha kupereka ku timu ya mpira. Nthawi nake mdzachireko ngati kuti mwangochitapo zinthu zoti ndingopereka ko mamiliyoni yawo aja mamiliyoni a thank you aja kungonena kuti apa nditakapereka apa. Ndipo ngati mu ena anu amene muli nkuthekera kuti mmadziwa ndi anthu olemera please kunja ku anthu akuvutika madzi
akumwa madzi oyipa talankhulako ndazi zanga kunjaku koma nangati suza kunja pano tiri kuno kumala kuno tili ndi anthu olemera achina muli acha zikhwaya achina dzombe awa achina ndani awa simbi koma kuti wapeze komanso kuti ukafike poti ukalankhule kuti chabwino sikuti ndingokulondolerani mukaone kuti mukachite ndinu project mukangowathandiza kwa anthu ndeni matero kuti mawu ena ndionena kuti chonde tabwera kuti thandize anthu ndale ndizimene zatipangitsa kuti bwere pamenepo koma tichiteni umunthu ne madandaulo kumala kuno kuti mavuto ena sakufunika boma mavuto ena sakufunika boma mavuto ena akufunika inu mavuto ena akufunika inu mavuto ena akufunika inu osati boma lilinza mbiri zochita koma kwinako nkhoza kungochitapo mbali yoti tichita makuti ndero nkhani yake ndipo peza zovuta ndeke na kuti akazembe mutero popeza niyo mulibe ndalama kudzakhala ndalama simudzaziona zimenezo ayakuluakulu tisanamizana ena afe nditimo bwino ndithu timathandiza anthu mkanga chipe kamene tili nako matakhala kuti tathandizika at least wathandiza midzi 5 ndi madzi anthu kumwa madzi abwino namamika mulungu inunso kampitirira kulemera masati olomtapanda ulemera pano apa koma zidzukulu zanu kutsogoloko zidzakhalanso mulemerero tikondaneni wina ndi mzake Malawi wabwino akhoza kutheka ndi anthu abwino ndalilike pambuyo titangotsokozani chikondi ndi chitukuko zikhoza kutiyendera koma zomangokhalana kulondera mapasi pakali pano pangati boma ato busy ufunafuna anthu amadala ako ambuyo mawagwire Malawi oye